Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws na. Ntawm no kuv yog Tub Kawm Ruam yom, kuv yuav los tham ib qho clip ntawm no hais txog lub niag paj ntaub dab tsho no yom. Lub paj ntaub dab tsho no raws li daim clip dhau los ntawd kuv twb tham ib zaug lawm. Peb muaj cov tub txawj ntxhais ntses thiab tub tshawb fawb lawv tshawb tau hais tias lub paj ntaub no yog lub paj ntaub uas khaws peb Hmoob ntaub hnub ntawv rau hauv. Ces thaum muab cov ntaub ntawv coj los sau rau hauv lub paj ntaub ces peb thiaj hais tias, thaum peb xaws peb thiaj xaws paj ntaub, lub paj tab sis mas yog ntaub, cov ntaub tab sis mas yog muab cov ntawv los xaws rau ces thiaj hu ua paj ntaub. Yog cov ntaub tab sis mas nws yog cov paj thiab nws yog muab cov ntawv los sau rau nws thiaj hu ua paj ntaub no yom. Tab sis mas vim li cas peb Hmoob thiaj muab lub no ev tas li yom, nyob rau peb lub nrab qaum? Kuj tsis yog ib tug txiv neej ev tab sis mas yog ib tug poj niam, txhua tus poj niam yeej muaj lub ntawm no dab tsho no. Ntawd yog yav ntuj thaum ub yom, vim li cas tus poj niam ho ev? Tus poj niam yog ib tug neeg uas tu tub tu kiv thiab no yog ib tug neeg uas nyob vaj nyob tsev yom, yog suav rog los neeg phem tuaj ntes tau los luag tsis tshua muab no tua pov tseg na, ces ev na. Ces vim li cas peb ho no tshawb tsis tau tias yog vim dab tsi ho ev lub paj ntaub no, lub dab tsho no? Peb cov los muaj ib txoj dab neeg thaum ub tsis paub tias thaum twg los li lawm, lawv hais tias yog poj niam siab phem es yuav muab txiv neej tua coj lub caj dab pais txi yuav ua huab tais no es lawv thiaj li sau cov ntawv no rau no. Tab sis qhov ntawd mas yog cov neeg txawj ntse tom qab no, cov laus paub tab lawv tsis yog neeg txawj ntse tiag no yom, lawv tsuas yog paub tab txawj hais dab neeg zoo ib yam niaj hnub nim no, nim no tij Kaus Loos lawv hais ua si ntawd hais los xwb na, tua los xwb yom. Es qhov tiag tiag no yog dab tsi, paj ntaub yog dab tsi tiag no yom. Nej mus saib hauv no, yog nej muab saib zoo peb muaj tsis yog ib lub dab tsho xwb tab sis peb muaj ntau style yom. Tab sis li cas los thaum nej ntsia lub dab tsho sab nraud ces nws yuav muaj li no na. Yog nej muab vib qhob yom, nws muaj ib kem li no, nkag ob kem, peb kem, plaub, tsib, rau, xya, yim no yom. Nws muaj yim qhov li no. Ces hauv no ces nws muaj yim lub thiab no yom, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Peb lub hauv plawv no no mas nws tsis txhais tau tias yog lub na, peb lub no vim rau qhov tias yog tsis txhais tau, muaj lub no, lub no, lub no, lub no ces los koom ces nws thiaj li muaj lub hauv plawv no xwb, lub no tsuas yog lub plawv xwb yom. Tiag mas nws yog yim lub xwb na, peb lub hauv plawv no ces yog lub plawv ntawm yim lub ntawd xwb. Ho lub no los tsuas yog tias muaj lub no, lub no thiab plaub lub no lawm ces nws zoo li no xwb. Hauv qab no yog ib lub npe ib zaj neem yom. Ces thaum nej mus saib daim neem na, ces nej mus saib daim neem, neem no lawv sau hais tias yog daim neem Suav nrov tshaj plaws xwb mas, lawv sau li Xam Kub no, 1994 no. Phas xas Kis ces sau tias Romance of the Three Kingdom no yom, yog phaj thais tos 21 txog 25 no na, ntev ntev na. Ces nej saib ntawm qhov uas nim no 2 xuab moos 55 nas this no mus rau 3 xuab moos 2 nas this no txhais tau tias 7 nas this os, nej saib 7 nas this qhov no, ces nej yuav paub hais tias nej yuav pom ib qho txawv txawv nyob rau hauv lub paj ntaub no yom. Es ib yam kuv muab teeb tus lej no rau nej saib na, nws zoo nkaus kiag li uas kev uas nim no teeb ib lub khaib tub rog es xab maim thaum ub Suav hu hais tias nim no Pej Thaj Vas Kus Ces Thaus no, lub khaib na, khaib thaj has Pej Thaj Vas Kus Ces Thaus nws zoo kiag yam lub ntawd. Vim rau qhov tias cas nws ho zoo yam lub ntawd yom. Koj saib nws muaj cov chaw nkag no na, cov chaw nkag li no yim qhov yom. Ces cov uas no liab dub liab dub no ces zoo yam yog cov tub rog es khiav sib ncig khiav mus khiav los khiav mus khiav los na. Mas lub khaib tub rog no mas cov tub rog no mas nws khiav ua voog os, ua voog ces thaum no thaum ub mas lawv sib tua ces lawv tsis siv phom, nws siv ntaj siv riam xwb. Ces yog cov uas no tub rog sab nraud tuaj tua no ces lawv yeej nkag tsis laib qhov no, qhov no nws ntse thiab uas nws ua li no ces nws lawv tua lawv nyaj yom, ces tsis tuaj ces lawv tuaj ntawm qhov dav no mas mus tua xwb. Ces thaum tuaj no ces tub rog no nrug ntawm qhov no ces ua lawv txoj kev nkag rau hauv, ces mam li muab kaw rau hauv no los tau, kaw tom no los tau, kaw tom no los tau, ces kaw rau qhov twg los tau no yom. Ces txhais tau tias thaum lawv tuaj tua yus ces yus qhib qhov no los tau, qhib qhov no los tau, qhib cov no los tau no. Ces lawv thiaj tias muaj paj thab vas no ces muaj yim lub qhov nkag thiab yim lub qhov tawm, tab sis mas thaum lawv nkag kiag rau hauv lawm no ces yus rov qab kaw yus cov tub rog rau, ces yus cov tub rog khiav, khiav ncig ces nkaug no yom. Tau nws muaj ib qho xiav ib qho liab li no mas zoo ib yam cov tub rog, ib tug tub rog twg mas nws nqa ib daim phiaj zeb thaiv nws thiab ib tug hmuv na, ces lawv thiaj ua ib qho liab ib qho xiav li no na. Ces lub no yog ib lub khaib tub rog uas zoo tshaj plaws ntawm Liaj Xam Kaus yom, lawv tias paj thab vas. Kuv ces thaum kuv saib los txog uas no tom no na, tom nyuam kuv hais tias 2 xuab moos 55 mus rau no 3 xuab moos 2 nas this no kuv pheej xav tias a cas lawv hais tias no khaib paj thab vas kuv ces thaum no cas nej Hmoob muaj ib lub dab tsho peb pheej xaws li ntawd tas li ne, zoo nkaus li cov tub rog khiav ua vaj npoog li no thiab zoo ib yam li no kiag no yom. Es nws puas yog no na? Es koj saib no nws twb ua cov no hmuv tuaj li no. Cov no ces yog nej ntsia tsis zoo no ces zoo nkaus li yog lub dab tsi xwb yom, tab sis yog nej ntsia zoo zoo no ces txhais tau tias lub hau hmuv nkaug tuaj hauv no na. Thaum muab lob lawm ces nkaug ob sab tuaj hauv no yom, thiaj li zoo li no. Ib yam lub hau hmuv ntse ntse qhov no na, koj ntsia no los hau hmuv ntse ntse tau tuaj na. Ces yog tias peb tsis ntsia mus deb no ces nws zoo nkaus li ib lub paj ntaub tha maj das xwb, tab sis mas yog peb ntsia mus deb deb no ces lub paj ntaub no nws yog ib lub no qauv zais ntawm no ntaub ntawv, ib yam li peb Hmoob hais thiab, zoo ib yam li cov tub tshawb fawb lawv tshawb tau los ntawd yom. Qhov thib ob los nws kuj zais tau ib lub no yeej tub rog hauv no los yog ib lub khaib tub rog uas sib tua na, ib lub khaib koom thab es thaum sib tua kiag yuav tua li cas no na hauv no na. Qhov no yog lub dab tsho paj ntaub yom. Nej yog leej twg xav paub no ces nej mus saib daim ces Xam Kaus no ces 1944 ces nej saib tos 21 txog 25 na, thaum lub sij hawm yog 2 xuab moos 55 nas this no mus yom. Tom no na, tom no yog tom no thaum thaj Lauj Pis no nws mus nim no nrog lawv xab loom, lawv muab nws tua na es nws khiav los nws caij tus mab, tus neeg dawb no yom, tes laus los na, ces khiav los es los ntsib a cas xab mas qis su yom, tus a cas ntawd hais rau nws hais tias koj khiav los vim koj swb rog thiab uas koj khiav vim muaj teeb meem no yom, kawg los sib tham na, nws thiaj hais rau no Lauj Pis hais tias koj ua tua rog tsis yeej li, vim rau qhov tias koj tsis muaj tub txawg tub ntse pab koj, koj tsuas muaj cov neeg uas no txawj ntaub txawj ntawv xwb, tsuas phab lab txawj ntawv xwb na, tsis txawj ntse no yom. Ces Lauj Pis thiaj mam mus nrhiav tau tus no, tus no paj hu ua Tshis Xis no los na. Thaum ntawd ces Tshis Xis thiab no Lauj Pis nkawd thiaj li ua thawj ntsug rog nrog nim no tus tshum lawv na, tus tshum cov nim no tub rog thiaj siv lub khaib no los tua lawv thawj zaug ntawd na. Tshis Xis kuj tau tua lub khaib no tawg thiab yom, vim lawv tua li cas piv xam ib yam li lub no na, yog hais tias cov tub rog khiav ntawm sab xis no mus rau sab laug no ces koj nkag tom no mus no ces koj tais na, vim rau qhov tias lawv nkaug ne yom, lawv khiav los lawv pom koj lawv nkaug no. Ces yuav tsum tau no nkag sab twg tuaj los xij, tab sis mas ntsia seb cov tub rog khiav no sab twg mus rau sab twg. Yog tub rog khiav sab xis mus rau sab laug no ces yuav tsum tuaj pem no tuaj kom thaum nws khiav tig mus li no nws tsis muaj zog yom, ces nws nqa tais paib thiab nws nqa tus hmuv thiab ces nws thaiv tsis tau na. Ces cov tub rog tsis muaj zog ces nkaug lawm, ces nkaug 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 ces tua raws seem, tua raws seem no rov qab ntawm tus no tus tub rog ces yeej yom. Lub no yog lub khaib uas hais tias paj thab vas kuv ces thaum no ntawm Liaj Xam Kaus na. Ces peb Hmoob yeej ev rawv lub nraub qaum tas li tab sis peb tsis paub yom, ces Lub hauv no yog, lub no mas yog ib co paj ntaub, peb Hmoob tias paj ntaub laus no tab sis paj ntaub qwj no yog, paj ntaub qwj no. Lub no los kuj yog ib lub zais txog nim no kev txawj ntse hauv no ntau kawg kiag na. Kuj yog ib lub chaw zais koom thav hauv no thiab, yog nej muab ntsia zoo yom, peb muab ntsia tias npab cas cov laus pheej ua ne, pheej ua ne es hauv no nej twb pom cov dawb dawb tej tee tej tee tej tee tej tee me me no na, cov no yog dab tsi na? Cov no mas thaum peb ntsia tsis zoo no ces yog cov qab xov xaws xwb na, cov dawb dawb hauv no. Cov no tsis yog cov qab xov na, cov no nyob rau hauv liaj Xam Kub no yom, Xam Kub no. Thaum nej saib daim liaj Xam Kub es los txog rau tos 61 mus txog rau 65 no, es thaum lub sij hawm yog 1 xuab moos 54 nas this mus rau 59 nas this no, txhais tau tias 5 nas this no mas thaum lub sij hawm 5 nas this no, ces nej yuav pom ib qho uas no, ib qho clip hauv no na, hauv daim nees no. Thaum nej saib 5 nas this no ces nej yuav pom ib qho kev paub lawm ua txog lub paj ntaub no na. Lub paj ntaub qab qwj, lub no yog ib lub zoo tshaj plaws na. Tus ua ntawd yog thaj a cas Khoom Peeb yog tus ua. Es nws ua lub no vim dab tsi? Lub no yog thaum nws yuav mus nim no ua hauj lwm rau no Lauj Pis yom, thaum tus a cas Khoom Peeb ntawd nws yuav mus ua hauj lwm rau Lauj Pis ces nws taab lub khaib no cia na. Lub khaib no kiag tib lub xwb. A cas Khoom Peeb ntawd tus yawm txiv tau hais tias nws muaj fuv cheej li 10,000 tus tub rog na. Lub no 10,000 tus tub rog. Ces piv xam hais tias txoj kev ntawd yog txoj kev uas yus khiav los khiav tub rog los no mas thiab yog tub rog los tsam ib chim tawg rog los yog muaj suav rog tuaj tua yus ces muab lub no taab cia rau ntawm no ncauj ke. Ces yuav tsum muab cov pob zeb coj los taab ncig lem li no na. Ces hauv no ces cov dawb dawb ces lawv ua cov ib lub pob zeb sawv ib lub pob zeb sawv ib lub pob zeb sawv na. Nej cov dawb dawb no yog ib lub pob zeb sawv ib lub pob zeb sawv txij nkaus neeg los yog siab tshaj neeg es kom tus neeg ntawd ntsia tsis pom sab tod. Ces thaum suav rog tuaj ces lawv tuaj nkag cov kis no. Nkag mus ces mus qhov twg los tsis tshwm li, mus qhov twg los zoo nkaus tshwm tod, mus qhov twg los zoo nkaus li tshwm pem, rov qab los tawm qhov qub mus tsis tau li na. Ces ntawm cov dawb dawb ncig no ces lawv ua cov uas no kev mus na, ib co kev mus taab rau na ces ua rau no thaum tus suav rog tuaj txog ces suav rog nkag lawm los ces suav rog daig hauv no na. Ces nws muaj hwv cheej npaum li 10,000 tus tub rog. Ces txhais tau tias yog luag muaj li 10,000 tus tub rog tuaj tua koj xwb ces luag yeej tuaj daig qhov no thiab tuaj, no tawm tsis tau lawm no yog ces thaum ntawd koj twb khiav dim lawm, los yog koj twb ua no npaj tau tub rog los tua laib hauv no, yog tias koj piv lob laib na, ces koj xav maj los tua laib yooj yooj yim xwb. Vim rau qhov hais tias yus twb paub hais tias txoj kev tawm yog tawm li cas, txoj kev nkag yog nkag li cas lawm, yus yog tus tswv na yog. Ces qhov ntawd mas nws tsuas muaj ib qho zoo li no na. Kuv xav tias o, tej zaum ntshe yog li no cas los, vim cas peb Hmoob yeej ua tas li, hnav tas li, coj tas li tab sis mas koj kuv peb tsis muaj leej twg paub tias lub no yog dab tsi na yog. Thaum nej saib zoo na, nej saib daim nees txog tos ne thaum no 61 mus txog 65 no na, lub sij hawm yog 1 xuab moos 54 nas this no mus txog 59 nas this, txhais tau tias 5 nas this. Tos nees no yog tos no thaum ntawd lawv twb muab no koom u ntes tua lawm yog cov Ngoj Qus na, yog Xu Kuas na, Ngoj Qus. Ces ua rau Lauj Pis chim chim siab ces Lauj Pis tsis yuav lus ces Lauj Pis yeej mus tua rog na, mus lab kheb ntawm Xu Kuas na, ces thiaj raug ib tug tub rog hluas hluas hu ua Lub Xus no muab lawv caum tua, yog Vas Phem muab lawv hlawv thiab caum tua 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 ces lawv tuag twb yuav tag ces tshuav Lauj Pis khiav dim los hla lub kwj ha uas muaj lub khaib tub rog pob zeb no, zoo li lub no. Ces thaum khiav los ces los yuav luag txog xwb ces nim no Lauj Pis lawv muab cov no khaub ncaws tub rog ntawd hle hlawv kom pob na yog, kom pob es kom Lub Xus lawv tsis txhob caum tau na. Ces thaum Lub Xus lawv los txog ces pob ces tsis pom qab neeg thiab tsis pom qab kev lawm ces ntsia lub nim no ntas pob zeb no lub zoo ib yam li cov no na yom, cov paj ntaub no ces lawv thiaj li xav tias tsam muaj tub rog nkaum hauv no ces lawv nkag mus nkag mus ces tawm tsis tau los na. Ncig mus ncig los ncig mus ncig los, thaum kawg ces a cas khoom npeeb tus yawm txiv thiaj los pab laib na, thiaj los pab muab coj tawm lawm. Ces nws hais tias lub kua qhaib tub rog no ces muaj peev xwm thiab thiaj thauj li hais tias 10 txhiab tus tub rog no mas yog. Lov Xun kuj thov kom nws qhia rau tab sis mas nws kuj tsis kam qhia Lov Xun thiab hais tias pham pes maj cov niag hnub maj daj, hais tau tias nws lem mus lem los tsis muaj qhov kawg thiab nws, nim no cov neeg tsis txawj ntse ces kawm tsis tau mas luag tsis kam qhia yus luag thiaj hais ntawd yom. Ces thaum kawg Lov Xun kuj thim rov qab xwb thiab na. Ces lub no yog nej ua zoo ntsia zoo ces nws yog nim no ib lub kus ntsoog tshaj plaws na, tej Hmoob tej sia tas li na. Tab sis mas peb tsis tshua tsis paub xwb, thaum kuv los saib saib cov nees xam koob no yog kuv pheej xav hais tias peb Hmoob pheej ua tej nyuag paj ntaub no li no ne no thiab na yom. Cas muaj ib co nees, cov nees no lawv pheej ua tej qho zoo li ntawd thiab no na, cov no kev sib tua ntawm haiv neeg Suav no na. Kuv tsis yees yam hais tias yuav yog 100% tab sis mas kuv muaj ib txoj kev xav tias tej zaum yog li ntawd, rau qhov tias peb Hmoob yeej tsis tshawb dua los li hais tias yog vim li cas ho ua coj los sia, vim li cas ho ua coj los ev nraum nrab qaum rau ntawm no ib tug poj niam lub nrab qaum thiab ib tug poj niam sia tas li na. Ces ntawd nej mam mus xav yom, nej mam mus saib nej mam xav na. Ces qhov kuv tsis muab daim nees txiav coj los tso no no ces yog nws muaj copyright os yom. Ces yog yus tso rau no ces lawv no muab txiav tawm, ho daim no no ces nej ntsia li no mas zoo nkaus li yog zoo nkauj xwb na. Nej ntsia li no, nej ntsia li no ces yog zoo nkauj zoo nkaus li peb daim Hmoob daim no sawv hwm sia ntawm duav thiab zoo nkaus li daim niag pav pav ntawm tej tes tej taw ntawd peb ua zoo nkauj yom. Tab sis mas daim no yog daim uas sawv hwm ntev ntev es sia ntawm duav na, sawv hwm tsais yom. Thaum nej saib daim nees ntawd txog tej qho no nej mam pom na. Daim ntsais no mas nws tsis yog ua zoo nkauj xwb na, daim ntsais no na. Nej saib lawv nrhiav cov txaij txaij liab dub liab dub no rau no. Cov no txhais tau tias yog cov zoo ib yam li yog cov tub rog es nws nqa ib daim phiaj thiab ib tug hmuv thiab no daim phiaj thaiv hmuv ntawd na yom, es sawv ib leej ib leej ib leej na. Ces ntawm uas no lub peb ceg no ces zoo ib yam li cov lub peb ceg lawv ua coj los thaiv tub rog tuaj na, tub rog tuaj kom no thiaj li zoo nkauj na. Tub rog tuaj ces tub rog tsis txhob hla kiag dhau plaws sab tod ces thiaj li zoo nkauj na. Ces ntawm cov lawv ua tib lem tib lem qhov no ces qhov lawv ua lem thiab lawv ua los tshaj pem no na yom, ces yog lawv ua cov niag uas ntoo no ua zoo nkaus li peb ceg tab sis yog ob ceg es ntse ntawd na coj mus txheem kom thaum caij nees tuaj es nees tsis txhob no hla laib es txhob los tua laib yus no mas kom tuaj tuaj daig qhov no thiab kom yus muaj ua kaj tua lawv no. No yog nej ntsia phwm phwm xwb ces zoo nkaus peb Hmoob ua lom zem thiab zoo nkauj xwb yom. Tab sis thaum nej mus saib cov nees no zoo zoo na ces nws muaj tej qho zoo li no nyob hauv na. No ces yog tus laj kab thaiv tub rog, es thaum lawv caij nees tuaj npug es yuav tua li cas na es kom tua tau na qhov no. Txhua ntu yom, yog hais txog kev uas vas tub rog thiab vas ntoo kas no nees lauj thiab kas tub rog tej tuaj nyiag tua tej ces lawv yeej vas cov no laj kab zoo li no na. Peb Hmoob mas peb yeej ua ua paj ntaub tas li ces coj los sia yom, tab sis mas peb tsis paub ces yog dab tsi tab sis mas qhov tiag tiag yog nej saib zoo ces nws muaj li ntawd na. Qhov no yog tus laj kab thaiv tub rog thiab neeg tuaj nyiag tua yom. Ces daim no ces yog ib lub kus no tub rog pob zeb uas muaj fuv cheej li 10 txhiab tus tub rog na. Es kom luag tuaj nkag yus kev ces yus xam maj tua tau luag ywj siab thiab luag tawm tsis tau na, yus thiaj muaj sij hawm los tua luag na. Ces lub no no ces nws yog ib lub qhaib kus paj thab vam kus ces thoom ib yam li thaum sib tua kiag tiag tiag lawm yom. Yog puas tau kuv hais ntawd. Ces yog nej xav paub no los nej kuj mus saib ntawm lub xam kuv no na, raws li cov sij hawm kuv qhia ntawd thiab cov nqe yam kuv qhia ntawd, ces nej mam ho xav seb puas yog. Qhov no mas kuv tsis yog ib tug tub tshawb fawb tab sis mas thaum kuv saib neem los txog cov nqe no ces kuv pheej xav tias cas peb Hmoob pheej ua li ntawd thiab, peb lub paj ntaub los twb zoo li ntawd thiab tab sis mas lawv sib tua los lawv kuj ua li ntawd thiab, es peb ho nrhia liab nrhia ntsuab li ntawd nws puas yog? Kuv muaj ib txoj kev xav mus li ntawd no kuv thiaj li muab coj los tham li no xwb. Ces ntawm no tsuas yog kuv tham raws kuv txoj kev xav xwb, qhov yuav yog thiab tsis yog ntawd nyob ntawm nej mam mus xav thiab nej mus saib daim neem nej thiaj paub na. Ntawd na tsaug ntau, ntawm no kuv yog uas Tub Kawm Ruas yom. Ces nej ho saib kuv daim clip no thiab no thov nej pab uas subscribe rau kuv thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau na. Sib ntsib dua.